Negbano di nu me maka dawe wa ai home filea. Ma we dawe. Ewa nawe ni no me. Oziza le kwa me lobo na ho. Egbe di onu bi gbada lo menuwe. Ewa semba onu bi kofo a. Ewo. Ma wa yin ho tuwe. No eble gba tere de yo. Ene we do tajia. Le kado de yo do tajia. Kwa ba do ra santa. Den won mi memba na ko de akru na se legbe tuwe. Ma wa yin ho tie. Na hando Isaïe 49 verset 5. Et Ulando. Amo Dio ma mo vanvodo nu mindo. Emi koblo yin bon yin nayin mesete mi toncho yin wajo. Ejirodo yin nikla Jacob vile wanu emi. Ejirodo yin nikla Israel togun wanu emi. Ma mo vanvotun akwae nuwe wawe nde ohoe ma o te wayin konronte. Wayin to e ogbeto lokpona di nunu gbeto etondon de da gbaza eno kue lobona on me de wa ikungbadie yawe we da wa ikungbadi fi won atunle sokwenu loboto ozeblemi agoni no me mandoa adona doto alie jiranwewe mautuede lobana gbanlio kaka lobana ifi akwe mauna le sawedo gigotome bana na weziza desu lobana dagba egbe dion nubi ko gbara lo menue akwe ko gbara lo menue azoko gbara lo menue nubi ko gble amona tunde mawe daimio ehu gan lobo dagba hu gan konkon wini ne do tagba no mi lobo zemi wani no mele koton e konkon no Israel ton wayi konkon tuwe no eble patere de yo asona kiyana no edo wa kade asona kiyana wando de ko no edo egbe no debude no do ka sinwe ala mo de ko vo no koton ibusin gbezanto me lo ma weble we lobo dawa ekun manjifi padona joun tun dagbedezo ekun manjifi ti lobo na yi o medebu na si sunsun a ma wule dawe ena do hono la menu e lobo na do gan la menu da pale bi kwe ena bleba nwe ko gbara lo menu le bio binale wati tome da sinwe lobo na va dide lobo na weziza do yinko Jesus Christ me e dawe no ani jaya Nous ma usala tombo zeblo na beto si huenglea ma weblo we e ko ble ba nu mi ko gle la menue e semba tu ko voa bedepon ma weblo lo bona we ni no me o si sa tu level le ko jawe lo ma we ronron to tu dans le commentaire me mon Dieu est ma force ma we ronron ti o partager message lo ha me podo iko kun edo nu bi ko fodo emi wa abonné wede nu wala santa si page nu ai hongbe anamo te kiko de koton le bena wa dabo nu gbigbo me o sero me ayin wana lelesu fifa akuno to ni kono gbezanto me lo Jesus Christ sin come amen.